fell-awen, aql-aɣ deg ubrid, deg ubrid ar taddart-iw, At Mizar, Si Ḥend Waɛli. Weɛdeɣ ad rzuɣ ar dihin, ad nexdem tirza. Ad nruḥ ad nexdem tirza-yakini, acḥal ayaki ur nruḥ ara, tettwalim-d akka ar dihina, donc ad nẓur, wa d-neḥku, wa d-nini. Tettwalim ar tama-yakini d Mekla, Lǧemɛa n Ssariǧ, i d-yettbinen akka ar dihina. Lǧemɛa n Ssariǧ, waki d abrid yettawi ar Ṣṣwamaɛ, Bubhir. Ata yettawi ar Bubhir, akkagi. Donc, d srid wis sin n wass-akini, d srid wis sin n wass-akini, ad nerzu, ad d-neḥku, a wen-id-nexdem la revue de presse. Qqimet-d yid-neɣ, kul ma nuẓ ar zdat, ad d-nawi kra n les images akka tettwalim d leḥcic yeqqur, dakini d irden. Twalam, d irden. Twalam, lɣella Rebbi d lɛali. D irden, d irden i ẓẓan dakini. Voilà, tura ttḥuccun akk. D lɛali, d lɛali wid ixeddmen, voilà, lǧiha-yakini akk d tafellaḥt. Donc, nenna-yas ad d-nawi kra n ttṣawṛ akini, ad tent-id-twalim, voilà. Nruḥ-d tura, ad nelḥu ciṭuḥ, ad nkupi srid akini. Ad kecmeɣ ɣer tkeṛṛust, ad nwali amek ma zemreɣ ad plasiɣ. Ala le direct ad t-id-nawi, mulac, mulac, Allah ɣaleb. Voilà. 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 Qqimet-d yid-neɣ. Kecmeɣ-d ar tkeṛṛust. Kecmeɣ-d ar tkeṛṛust. Tura wid yettɛeddayen dagi yetɛeǧben deg-i. Mais maɛlic. Nekni nwulef. Les hommes des médias wulfen. Wulfen xeddmen leḥwayeǧ akini. Donc, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-blokiɣ. Bac akkenni, bac ad nkemmel ɣer zdat. Ur ẓriɣ ara akkagi si c'est possible neɣ ala. Ur ẓriɣ ara. Bac ad nelḥu, ad nettqeṣṣir. Ẓriɣ ma yella wamek. Voilà. Normalement, c'est possible, akkagi. Ad nruḥ kan s leɛqel u xlaṣ. Voilà, d abrid, abrid aki yettawi, yettawi ɣer Bubhir. Donc, ad neffeɣ ɣer Bubhir, mbeɛd ad nali village agricole, ad nali ar d asawen, ar Buzgan. Voilà. Ad nali arma d rrif n lewḍa. Syinna, voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-waliɣ akkagi tura ma zemreɣ ad nelḥu ciṭuḥ. Ad d-walim abrid-agi n Ṣṣwamaɛ, ma zemreɣ ad nehreɣ akkagi en même temps ad neǧǧ la connexion. Qqimet-d yid-neɣ, ad twalim abrid, yella wanda yexṣer. Yella wanda yexṣer, yella wanda faut surtout éviter. Voilà. Hada ubrid. Ad nruḥet kan s leɛqel. Doucement, doucement. Voilà. Abrid diri-t dakini, yexṣer complètement. Donc il faut faire très attention. Akka am daki twalam amek yexṣer dakini. Ilaq ad nɣiwel, ad nɛeddi akkagi bac ad nuɣal ar la droite, ad neǧǧ wiyiḍ ad ɛeddi. Voilà. Daki diɣen yexṣer, akka tettwalim. Donc, qqimet-d yid-neɣ. Ma tebɣam ad nsel i ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Hop, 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 hop. Waqil il vaut mieux ad neḥbes le direct. Il vaut mieux ad neḥbes le direct. Oui, il vaut mieux, il vaut mieux, il vaut mieux. Zemreɣ ad nehṛeɣ akkagi, en même temps zemreɣ ara ad xedmeɣ akka. Tanemmirt-nwen, ad nuɣal, mazal, mazal ass-agi la journée, les directs. Tanemmirt-nwen.